رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга а юха шуьга а весет до аса, АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шех кхерачаьрца а, шена муьтӀахь болчаьрца а ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Далла, اتقوا الله, Делах кхоьруш хила боху вайга. Дала хьарам динчун гена а довлий, Дала бохург деш, Дала муьтӀахь долуш хила боху вайга. Дика дош, бакъ дош, нийса дош олуш хила боху вайга. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, къиношшан гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Къади Ӏияд бохуш цхьана Ӏеламстага шен байташкахь боху: ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت لي أحمد نبيا. Айя, гуттара а воккхавуьйш ву-кх ша, боху цо. Я Ӏибади бохуш, АллахӀ Делан кхайкхам бухахь ша хиларна, шена геланча Дала ваийтина элча Мухьаммад пайхамар хиларна, صلى الله عليه وسلم. Мухьаммад пайхамар, عليه الصلاة والسلام, вайна ялсамане боьду неӀ нуьре беш веана ву-кх иза. Ицу пайхамар дахар вай дӀанисдичий бай, ицу пайхамарна вай тӀаьхьадезчий бай, и пайхамар суннатехь вай нисделчий бай, цуьнан тӀаьхьа ялсамане вай гӀур доцуш. Иштта Дала вайна массарна масал долуш: ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Вайна массарна пайхамарегахь, صلى الله عليه وسلم, хаза масал ду, стенна масал ду аьлча, АллахӀ Дела везаш волчунна кханалерчу къематденахьа Далла хьалха ша дӀахӀоьттича ялсамане езаш волчунна. Цундела и пайхамарра ша пайхамар хилале хаза гӀиллакх долуш хилла-кх иза, пайхамар, صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق, боху Делан элчано, ша хаза гӀиллакх кхочушдан веана ву ша, боху цо. ГӀиллакх шуьгахь дерг дӀадаккха веана вац ша, гӀонаг дӀа а доккхуш, диканаг а кхин тодеш, сов доккхуш веана ву ша, Боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنك لعلى خلق عظيم», Дала аьлла-кх цунна, баккъалла доккхачу гӀиллакхехь ву хьо аьлла. Делахь а и пайхамар волчу хенахь, и пайхамар хилча цуьнгахь гӀиллакх хилар, цуьнгара и хазалла гучуяьллар амма, хьала вахьа хила дезаш ду иза. ХӀунда аьлча вайна АллахӀ Дала, масаллан, и ваийтина хилча, ша пайхамар хилале цуьнгахь долуш долу цхьадолу гӀиллакхаш вай хьахийча, масалан, вайна массарна хезна хӀокху хутбангахь а дийцина вайна иза, шен кӀант ву аьлла, Хадижат цуьнан вала а велла, пайхамарца Ӏаш, цуьнан гӀуллакхе хьоьжуш Зайд бин Хьариса хилла, ибну Шурахьбил, ау Шарахьбил. Делахь а и Зайда пайхамаре кхачар хьал муха хилла те аьлча, Ӏарбой шайн Ӏадатехь тӀелете, ахча хьадоккхуш, бераш лечкъош, бер доцург лачкъо дӀавиге базарахь дӀавухкуш, цуьнах лай веш, и цхьа гӀу Ӏадаташ хилла церан. Бану ТӀай бохуш долу шен ненахойн тайпанехь, шен нанаций цигахь а волуш, цу тайпана и Ӏарбой тӀе а летта, ица меттехь есар вина, Макка а вига, Ӏуказ бохуш йолуш йолу базарахь и Зайда вахка дӀахӀоттина хилла, и эццаг Хьаким ибн Хьизам ву, Хадижатий йиши кӀант ву иза. И Хьаким бин Хьизамас и эцчул тӀаьхьа иза Хадижатина, пайхамар хӀусамнана, велла а хилла. Пайхамар ега и маре яханчул тӀаьхьа, пайхамарс и ялинчул тӀаьхьа, иза пайхамар егара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза гӀиллакх, и цуьнан и йохк-эцар лелочу хенахь, совдегархо и лелош волуш Хадижати хӀуманаш царний, цуьнгара и хаза гӀиллакх гагийна, ша юьгур яцарахь аьлла, цуьнан хабар тӀедахьийтинарг Хадижат ю. Иштта цо ялинчул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан велха Хадижатца и Зайд. Амма цуьнан да Зайда сагатдеш воьлуш хилла-кх: «بكيت على زيد ولم أدر ما فعل، أحي يرجى أم أتى دونه الأجل، تذكرينه الشمس عند طلوعها، وتعرض ذكراه إذا غربها أفل», бохуш байташ ю, еха байташ ю уьш, Зайда цуьнан сагатдеш, цуьнан даса Хьарисатца еха байташ ю уьш. Цо аьлла байташ ю уьш, ша Зайдина сагатдеш воьлху ша, цунах хилларг хӀун ду ца хууш, дийна ву те и вай цуьнан сатийса, я велла те иза? Малх чу буьйш, малх хьалаболуш, иза малхо дагавоуьйту-кх шена и Зайд бохуш, и Зайдана сагатдеш воьлуш хилла-кх цуьнан да Хьариса. И пайхамарегахь ву аьлла хабар шен кхаьччул тӀаьхьа Хьариса шен ваша а эцна, иза Зайди ден ваша а эцна, Макка вахана иза. «إنكم أهل بيت الله», боху цо, «تفكون العاني وتطعمون الأسير». Пайхамарегахь долуш долу хаза гӀиллакхаш царна дӀаволавелла иза, волалучу хенахь. Шу хӀокху Макка ахӀлан эланаши кӀант ву хьо, Ӏани, муьлхха а цхьа сингаттам, цхьа бала тӀебеанарг ву, кхузахь лууш верг, цхьа есар хилларг, чувоьллина волуш волу стаг, и санна волчунна гӀо до аша, я есар волчунна яам латтаярца гӀо до аша. Ахь, тхан кӀант Зайд хьавелча, оха ахь бохуш болуш болу мах лур бара-кх хьуна, боху. Хьан боху? Зайди дас боху, Зайди девашас боху пайхамарега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь а пайхамар боху цуьнга: «أعطيكم خيرا من ذلك», ша кхин гӀолинарг дийца ша шуьга, боху. «قالوا وما هو؟» ХӀун ду иза? Кхин гӀоле хӀун дийца волу хьо аьлча, «أخيره أمامكم», шуна хьалха хоржуьйтур ву ша, боху. «فإن اختاركم», нагахь санна шу хаьржи-кх Зайдас, «فهو لكم بدون فداء», цхьа а мах боцуш шу ву шуна иза. «وإن اختارني», амма ша хаьржи-кх цо, «فما أنا بالذي أرضى على من اختارني فداء», амма ша хаьржинчунна мел дукха мах белча а ша дӀалур вац шуна и, боху цо. «أحسنت», дика эли ахьа, «فجزاك الله خيرا», Дала диканца бекхам бойла хьуна, боху пайхамарега дасий, девашасий. Пайхамарс тӀаккха Зайд хьа а кхайкхина: «Я Зайд, — боху, — хӀай Зайд, أتعرف هؤلاء, хӀорш бойзий хьуна?» — боху цо цуьнга. قال: نعم, бойзу шена боху. هذا أبي, хӀара шен да ву, وهذا عمي, хӀара шен деваша ву-кх. فقال: يا زيد, хӀай Зайд, هذا أبوك وهذا عمك, хӀара хьан да ву, хӀара хьан деваша ву. وأنا من عرفت, ша хьуна вевзинарг ву-кх. فاختر من شئت منا, хьайна луъург тхох харжахь, боху цо цуьнга. فدمعت عينا زيد, бӀаьрг хи даьлла-кх тӀаккха Зайди, пайхамар шега иштта аьлча: ما أنا بمختار عليك أحدا أبدا. Цхьаллигора цхьаъ хьо витина хоржур волуш ма вац ша, боху пайхамарега Зайдас. أنت مني بمنزلة الولد والعم. Хьо шен ден, девешин метте ву, аьлла-кх цо цуьнга. فقال له أبوه, дас боху тӀаккха: ويحك يا زيد, дакъаза ма вала хьо ткъа, Зайд, أتختار العبودية على الحرية؟ Лай хилар хоржу ахь, маьрша ву Ӏаддитина? فقال زيد, боху, Зайдас боху тӀаккха: لقد رأيت من هذا الرجل من الإحسان, хӀокху стигегахь шена гина долуш долу дика, ما يجعلني لا أستطيع فراقه, хӀокхунах къасталур волуш вац ша, боху цо. وما أنا بمختار عليه أحدا أبدا. Цхьаллигора цхьаъ Ӏайвитина хоржур волуш ма вац ша ткъа. Юха цо и аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ара а ваьлла: اشهدوا, боху цо, теша, массаьрга теш хила шу, أن زيدا ابني, Зайд шен кӀант ву шуна таханчунна тӀехь, أرثه ويرثني, ша цуьнгара ирс оьцур долуш, цо шегара ирс оьцур долуш. فطاب نفس أبيه وعمه, тӀаккха паргӀатваьлла-кх цуьнан да, цуьнан деваша, хӀунда аьлча хӀинца лай вац иза. ХӀинца маьрша стаг ву иза, хӀинца Мухьаммад пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен да, деваша витина хаьржина волуш волу Мухьаммад пайхамаре кӀант ву аьлла. Иза табанни, усыновление бохуш долу кӀант ву алара, и хьарам далле йолуш йолу хан ю иза, цул тӀаьхьа и хьарам дина, цуьнан шен ахькамаш ду, уьш вай хӀинца дийца гӀерташ дац. ХӀара и пайхамар хилале долуш долу хьал ду иза, Зайдас шен да, деваша витина хаьржина-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дуьххьара цуьнга и вахьйи деанчу хенахь, и Джабраил малик да а деана: اقرأ يا محمد, цуьнга деша аьлла, وما أنا بقارئ бохуш, и дийцар вайн массарна а хезна, кхеравелла, вегош, и чу веанчу хенахь, زملوني, шена тӀе хӀума таса бохуш, Хадижата цуьнга аьлларг хӀун ду? كلا والله, боху цуьнан хӀусамнана Хадижата, цуьнан пайхамар вуй ца хаьа хӀинца. كلا والله ما يخزيك الله أبدا. Хьо Дала тесна вуьтур вац хьуна, боху цо. ВаллахӀи, Дала хьо цкъа тесна вуьтур вац хьуна, إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. Цуьнан хаза гӀиллакхаш дийцина-кх Хадижата пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гергарлонаш дӀатуьйсуш ву хьо. Ницкъ боцчунна, цуьнан нагахь санна ахча дацахь, ахчанца гӀо деш, нагахь санна дегӀаца гӀо эшахь, дегӀаца гӀо деш, иштта и накъосталла деш ву хьо. И хӀума доцчунна миччара даьккхина а и хилийта гӀерташ, цуьнан и дала гӀерташ ву хьо, хьешан да лерам беш, бакъонна тӀехь даиманна гӀоьнчий хилла дӀахӀоьттина, и хаза гӀиллакхаш хьоьгахь хьайгахь долуш ву хьо, АллахӀ Дала хьо тесна вуьтур вац хьуна, боху Хадижатас пайхамарега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта и пайхамар хиллачул тӀаьхьа Хьабаша бохуш йолу метте, Эфиопе, пайхамар асхьабаш хӀиджрат динчул тӀаьхьа, уьш цигахь буьтур бу я буьтур бац, мушрик нах тӀаьхьа а бахана, уьш юханехьа Макка хьабало гӀерташ. И хьал, и дийцар деха дийцар ду иза, делахь вайна иза дийцарехь лууш дерг а, Джаъфар ибн Аби ТӀалиб, Ӏали ибн Аби ТӀалиби турпал Ӏели ваша Джаъфар, пайхамари девешин кӀант Джаъфар хьала а гӀаьттина цо дина долуш долу къамелах хӀун къамел ду? «Айюхал малик», боху цара. Цо. Малика, Наджаши ву иза, Эфиопехь волуш волу керстанех паччахь ву иза цу хенахь. Христианин ву иза, эрмало ву иза. «Кунна къавман ахлил джахилийя наъбудул аснам». Тхо джехил нах дара, тхо Ӏилмах хӀума а ца хууш, цӀунашна Ӏибадат деш, елла хӀума а юуш, Дала хьарам дина долуш долу зина, и санна долуш долу вон хӀума тхайгара долийча, гергарлонаш хедош, лулахочунца вон хуьлуш, тхоьгахь ницкъ болчо гӀийла волчунна и охьатаӀийна цуьнан ницкъ беш. Иштта хьолехь дара тхо, Дала тхоьх волуш тхуна пайхамар ваийтарца. نعرف نسبه وصدقه وأمانته وعفافه. ХӀара ю-кх вай шахӀид. И пайхамар хиллале вевзаш ву царна иза, цуьнан тайпа довза тхуна. И бакълуьйш вуй а хаьа тхуна, и тешаме вуй а хаьа тхуна, и оьзда вуй а хаьа тхуна. И маца хиъна царна, и пайхамар хиллале хиъна ду царна иза, хӀунда аьлча и КаӀбат хьалаюттучу хенахь, и Хьаджарул-Асвад, и тӀулг чу хьабуьллур бара те церан къовсам хиллачу хенахь, хьалха чу ваьллачо и тӀулг чу буьллур бу аьлча, чу ваьлларг мила ву? Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мухьаммад пайхамар чу ваьллачу хенахь, массарна а хазахетта царна, хӀара-м ас-Садикъул Амин, бакълуьйш тешамениг ву аьлла, и пайхамарс и чу и тӀулг билларна реза а хилла уьш, царна массарна юкъахь барт беш, церан юкъара дов дӀа а доккхуш, царна юкъахь машар а беш, шен хьикматца и дийцар вайна хезна, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чу биллина и тӀулг. Цундела боху цара, цуьнан тайпа довза тхуна. Цу и бакълуьйш вуй хаьа, цу тешаме вуй хаьа, оьзда вуй хаьа, فدعانا إلى الله وتوحيده. АллахӀ Дела цхьаъ варе кхайкхара-кх цо тхо. АллахӀан цхьаьна Ӏибадат даре, цӀунашна оха Ӏибадат деш, тхан дайша цӀунашна Ӏибадат деш долу и цӀунаш Ӏаддитаре, луьйчу хенахь къамел бакъдерг дийцаре, тешаме хиларе, гергарлонаш дӀатийсаре, лулахочунца дика хила аьлла. Иштта бехк боцуш цхьанне цӀий ма Ӏанаде аьлла, вочу хӀумах тхо лардеш, харц тоьшалла ма де, вон беран гӀо деш хила, бехк боцучу зудчун цӀе ма тилла, и санна долуш долу бусалба динехь ламаз, закат, марха, и ша дерриге дика хӀумаш дагардина цара. ТӀаккха Наджаши ала хӀун ду цигахь? Аша деанарг а, тхан пайхамар Ӏийсас деанарг а, Ӏалайхимуссалам, цхьаъ ду аьлла-кх цо. Иймане веана Наджаши цул тӀаьхьа. ХӀоккхахь вайна билгал долург хӀун ду? Муьлхха башхо яц. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, нагахь санна цо шегара куралла дӀа а яьккхина, шегара: «ХӀан-хӀа, ас бохург бен бакъ ма дац», — аьлла бохуш долу шен Ӏинад, и упрямство дӀа а яьккхина, «ХӀан-хӀа, ас тхан дайша бохург лелор ду-кх», — аьлла, и цхьана тӀаьхьавазар дӀа а даьккхина, Делан дуьхьа, хӀун ду те ахь бохург? Бакъ ву те ле и пайхамар, и пайхамарца бохург хӀун ду те аьлла, цо ойла яхьа, шена Дала делла долуш долу хьекъал царний нийсонна тӀекхиа гӀерташ, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, иймане вогӀур ма ву милла а, нийсонна тӀе нислур ма ву милла а галваьлларг. Цундела пайхамар тӀаьхьабазар сов, пайхамарна шайн са дӀадала реза хилла-кх и ша берриге асхьабаш, цхьа а юкъара ваккха йиш йоцуш, шайн са, «فداك أمي وأبي», сан нана, да ма хинна хуьлийла хьуна олуш хилла цара массара а. И тӀаьххьара и са дӀадала уьш реза хилар Бадрангахь хилла долуш долу хьал. ГӀазот Бадр мархи баттахь 17-чу денахь хилла ду, хӀокху баттахь хилла ду иза, хӀокху хенан чохь хилла ду иза. Уьш маӀракате, тӀом бан, ши эскар вовшах латадеш долуш уьш дӀахӀиттинчул тӀаьхьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «أشيروا علي أيها الناس», бах цо. Дагах волуш ву-кх иза. Баьхкина мухӀажирунаш бу, мухӀажирунаш Маккара Мадинате баьхкинарш бу, ансараш бу, ансараш Мадинатехь бухахь хилларш бу, ансараш дукхах берш бу. МухӀажирунаш-м массо а хӀума Ӏаддитина, шайн са, шайн бахам Делан элчанна дӀадала арабевлла бу. Пайхамар са цаьрга дагах волчу хенахь, мухӀажиринашкара ала лууш вац иза. Ансараш хӀун олу те ала лууш ву иза, Ӏакъабатехь цара бина болуш болу барт Мадинатехь ларвийр ву аьлла бу, хӀорш хӀинца Мадинатен аренгахьа бу. Мадинатен аренгахь шаьш хилча, и шайн дешна тӀехь уьш хӀоккхахь бу те, я бац те аьлла, хаа лууш ву пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела: «أشيروا علي أيها الناس». Алийша шега, боху цо. Хьала а хаьттина Абу Бакр вистхилла, хаза аьлла. Хьала а хаьттина Ӏумар бин Хаттаб вистхилла, хаза аьлла. Микъдад вистхилла, хаза аьлла. Массо а вистхиллачул тӀаьхьа мухӀажирунаш бу уьш, «أشيروا علي أيها الناس», аьлча, само йина-кх СаӀд бин МуӀазас: «لعلك تريدنا يا رسول الله». Хьо тхоьгара ладогӀа лууш вуй те моьтту шена. «Валлахи, — боху тӀаккха СаӀд бин МуӀазас, — хьоьца ийман диллина, хьо Дала ваийтина геланча ву аьлла теша а тешна, цу тӀехь хьуна дош а делла, хьуна гӀо дийр ду, хьуна гӀоьнча хир ду аьлла, арадевлла ду тхо, тхо а эце, хьайна луучех ву хьо, тхо хьоьца хир ду хьуна. ХӀокху хӀорда чу гӀо хьайна лаахь, тхо оцу хӀорда чу гӀур ду хьуна. Хьайна луучунца гергарло таса ахь, тхо хьоьца ду хьуна. Хьайна лууш болу бахам тхайнага хьаэца ахь, ахь хьаэцнарг тхуна гӀоле хета хьуна ахь бахьана битинчул а. Валлахи, тхо доцуш, хьо кхана мостагӀчунна дуьхьал кхета а ма ца лаьа хьуна тхуна. Тхо ицу тӀемехь собаре карор ду хьуна, къонахой карор ду хьуна, ицу тӀемехь хьан бӀаьрг бузур болуш хӀума хьуна тхоьгахь гагур ма ду хьуна», аьлла-кх СаӀд бин МуӀазас. Цуьнах самукъадаьлла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда? Дера аьлла и пайхамарегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Дала ваийтина бакъ волуш элча волу дера. И пайхамар хилале а хаза гӀиллакхехь и хилла дера. Пайхамар хиллачул тӀаьхьа а и хаза гӀиллакхехь волу дера. Пайхамар тӀаьхье бен шаьш ялсамане кхочур доцу дера. И пайхамара ялсамане дуьгур долуш нуьре некъ шайна болу дера, пайхамар дуьхьа са шайн мел болуш болу бахам а дӀадала реза хилла уьш. Цу хьоле вай довлахь, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъала пайхамар вуй хаахь, и пайхамарна и веза а веш вай тӀаьхьадазахь, валлахи, вай хьал толур ма ду, тахана бусулба нахана тӀехь долуш долу хьал хийцалур ма ду, вай хӀора АллахӀ Дала бохучунна тӀехь нисделла, Делан элчан суннат тӀехь а доцуш нислахь. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ша бохучунна тӀехь нисдойла вай. ИӀтикафехь дийца къамел дарс а далахь вайна и Хьусайнас цунах лаьцна шорта дийцина, цунах кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.